Nyob zoo, nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa los yog cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus nyob rau saum huab cua no. Yog li ntawd kuv los tham txog Ntxhoo thiab Ci thiab Maiv lawv peb tug no tej teeb meem uas sawv daws niaj hnub muab tham ua ntxheb ua ntxhov nyob rau saum huab cua no. Yog li ntawd kuv los tham rau peb tsoom phooj cov ywg txhua leej txhua tus mloog laug caij laug nyoog thiab tsis tas li ntawd los peb ho los xav seb qhov twg ho yog qhov yog los peb ho yuav no yom, ho yog qhov twg ho tias tsis yog no los peb ho txhob khaws, peb mloog ua kev xav xwb thiab. Thiab tsis tas li ntawd los kuv tham no kuv yuav tsis tham hais tias yog li qhov kuv tham no thiab, kuv piv tej laus tej lus nyob rau yav ntuj thaum ub lawv keev hais tias noj nceb yuav tsum tau cav, yuav poj yuav sev yuav tsum tau xaiv neej xaiv cav, xaiv neej xaiv tsav no yom. Mas yog li ntawd kuv los muab tham me me li no rau peb sawv daws tau paub, mas qhov no kuv piv txwv xwb, kuv tsis tuav leej twg npe hais tias yog li no na no yom. Mas yog li no muaj ib co niam tsev los yog ib co txiv tsev mas lawv lub siab yeej me. Lawv lub siab yeej me mas thaum koj muaj ib pluag loj noj los yog piv txwv hais tias koj ho tua ib tug qaib noj, es piv txwv hais tias koj yog tus niam tsev no kiag yom, koj yog tus niam tsev, es tag kis ntawd ces koj tua ib tug qaib noj. Koj tua ib tug qaib noj ces tej kwv los yog tej niam tej txiv los yog niam hlob txiv ntxawm, tsis yog koj neej koj tsav tab sis mas yog cov kwv tij ntawm uas koj tus txiv lawv tsev neeg tuaj na yom, ces tab tom tuaj ces koj ua tag kis ntawd mas koj twb tua qaib noj, tua qaib noj no tiam sis mas yog lawv tuaj no ces koj cov zaub cov mov ntawd koj ci tsis kam rau coj los noj lawm yom. Ces koj tau pem ncig qab khav qab vaj tsib taug, mus tom tag rau tom txuas, mus hauv txaj rau nraum zoov, koj tham kaug tod kaug pem, laug lub caij lub nyoog koj txoj hauj lwm maj npaum li cas los koj tsis kam rau koj pluas tshais ntawd noj. Ces koj tos kom lawv dhau mus tsev, ces koj mam li rau mov noj. Li no ces luag tej tias qia dub no, qia dub, neeg qia dub. Yog koj ua ib tug niam tsev zoo los yog ib tug txiv tsev zoo, mas koj kwv koj tij koj neej koj tsa tuaj txog ntua mas koj yuav tsum rau mov noj, txawm noj mov ntxuag nqaij ntxuag zaub ntxuag dej xwb los yog lawv tuaj ncaj lub tom thawj uas koj tab tom yuav noj mov, noj tshais vom noj su vom los yog noj hmo ntawd mas koj yuav tsum rau noj kiag. Tsim nyog hais tias lawv twb yuav mus tsev los koj tseem cheem hais tias kom nrog koj noj. Li no mas koj thiaj yog ib tug niam tsev los yog ib tug txiv tsev zoo na. Ho nyob li kuv ua los tham txog sob lus me me li ntawm uas Maiv thiab yom, qhov no mas kuj tham tso ntawd tsis tau txhais hais tias yuav yog ua li ntawd thiab muaj tseeb li ntawd thiab yuav tsis yog tham hais tias vim Maiv ua li no mas nkawd thiaj, Ntxhoo thiab Ci nkawd thiaj sib nrauj no. Tiam sis qhov no mas kuv tham muab piv txwv tham li no yom. Muaj ib txhia mas tsis hais nyab nus kwv tij los ib yam, luag ua ib yim neej muaj poj niam me nyuam lawm koj tsis zoo yuav mus cuav zej cuav zos heev heev tas zaj tas zog na. Luag muaj ib lub yim neej sawv ntxov tsees yuav mus khwv noj khwv haus, tsaus ntuj los yuav tu vaj tu tsev ua noj ua haus, mas koj tsis zoo mus cuav zos heev heev. Yog koj mus no ces luag tej niam txiv txij nkawm luag tsis zoo sib txib sib nthe, sib qhuab sib qhia rau ntawm kev khwv noj khwv haus, mas koj yuav tsum txhob mus heev heev thiab, es luag thiaj yuav ua dab tsi los luag thiaj paub ua. Ho yog koj mus heev heev li ntawd ces luag tej poj niam me nyuam, luag muaj qav muaj num luag maj maj mus los luag tsis zoo mus, koj pheej mus nyob niag dawm taw ntsuav rau ntawd tsis paub luag maj qav maj num ces luag tsis nyiam. Tsis nyiam ces thaum no yuav kawg rau luag lub yim neej, yuav muaj teeb meem lauj, yuav ua li ub li no lauj, yuav mus thov nyiaj siv lauj, thov tsiaj thov txhu lauj, thov mov noj thov dej haus lauj, ua li ub li no ces tsis haum xeeb rau luag khub niam txiv ntawd ces luag thiaj li sib cav sib ceg. Muaj ib txhia mas nws zoo li no, vim hais tias kuv twb pom coob leej ntau tus dhau los lawm mas nws yeej yog teeb meem ces yeej yog li no. Mas peb yuav tsum paub txog ntawm peb tus kheej, tsim nyog mus hais tias o, koj mus nqa qhov khoom no los yog mus ua qhov hauj lwm mus hais li no, hnub no ua laj ua kam pab los yog ua liaj ua teb, los yog yuav mus taj laj saib kwv saib tij saib neej saib tsav no, los yog ib qho dab tsi koj yuav tsum khiav ceev ceev mus hais kiag xwb ces koj rov qab los vaj los tsev xwb. Ho yog koj yog ib tug neeg tsis paub cai, koj mus nyob ces mus nyob qaj nyob qauj tham ub tham no lauj, tsheej qas toj hnub tsheej qas xuab moos ces luag tej niam txiv luag khub txij nkawm luag tsis pom qab mus ub mus no luag maj hauj lwm lauj, ho yuav mus liaj mus teb mus ua laj ua kam lauj los luag tsis zoo mus ces luag thiaj li muaj teeb meem, thiaj muaj teeb meem ces yuav puas txog lub yim neej. Mas peb ua neeg nyob peb yuav tsum txawj xav, thiab tsis tas li ntawd los peb yuav tsum ntsia qhov hauj lwm uas peb yuav mus ntawd, tsim nyog peb mus los peb mam mus, ho tsis tsim nyog los peb txhob mus. Li no mas thiaj yog ib tug neeg ncaj ncees tiag tiag, lub yim neej thiaj tsis tawg. Koj yuav tsum hlub lawv, kuv yuav tsum hlub lawv. Txhob hais tias koj kwv koj tij tuaj ces koj mam tua qaib tua npua tua tsiaj tua txhu muab nyiaj muab txiaj rau, ho kuv kwv kuv tij tuaj ces koj yuav muaj ib pluag noj los koj yuav tsis rau noj, koj yuav tos kom luag mus koj mam noj. Txhob ua li no, ib tug neeg siab txhob me me li no thiaj yuav tsum ua lub siab loj nteev. Yus ua ib yim neej, koj txawm ua neej zoo npaum li cas, muaj tsev ob peb tshooj, los yog tsis muaj ib tug nkauj tug muam ib tug kwv tug tij twg tuaj saib yus ces koj yeej khwv tsis muaj nqis thiab. Mas ua neej nyob yuav tsum xav ntau tsav ntau yam, tej qho no mas thiaj li yuav zoo rau yus lub cuab yim neej. Es muab tham me me li no xwb, ib tsoom phooj ywg sawv daws, peb mam li sib ntsib dua rau daim video tshiab tom ntej na.